Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Onorá fottí ezzon keén asó? Acá gorí onorá fottí ezzon bála asó. Hás gorí onorár douloti aññí bála así. Aññí de asé onorár muúntu aziya class 9 loiyóre házir óiyi, zibá niki all curriculum asé, ibár, all curriculumor class 9 zibá asé, íba loiyóre házir óiyi. Tóile bout báiyainde request goijjé añáre, all curriculum zibá niki class 9 asé, íba foráibolla. Tóile híbar 1 nombor sobok loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Tóile zibá niki all curriculum asé, íba step by step dahá zaibo. Tóile onorá fottí ezzone video faito sailé onorá añár loiyóre contact tákiba. Hás gorí iín, mane ki WhatsApp or mazé zetará foribó, ítararé share gorá zaibo duwa. Buzí faijjó né? Tóile oinno kiyóre no. Acá gorí buzí faijjó. Tóile ibá óilde all curriculum, iín óilde introduction, buzí faijjó né? Zibá niki ki asé, no class asé íbar. Tóile iín óilde contents, mati kari, buijjó né? Class 9 or. Tar baade iín, eçagottú nizottú ziín diya, iín óilde contents, buzí faijjó né? Tóile eçagottú nizottú ziín diya iín óilde poems, buzí faijjó né? Iín óilde topic, tóile unit, hon unit, tar baade ki topic, comprehension task, iín hotó lombor serial or mazé, hotó lombor page or mazé asé dé, iín dahái diyé dé, buzí faijjó né? Tóile onorá fottí ezzone, mane ki, iínoré cúndor gorí só, sai baade tar baade sobok or mazé aái zaiba goi, buzí faijjó né? Tóile aziya añára zibá saiyúm class 9 or, íba óilde unit 1. Unit 1 mane óilde 1 nomboror sobok, buzí faijjó né? Tóile añára aijja class 9 or unit 1 or mazé saiyúm dé the wheel hoiyóre. The wheel mane óilde sakka, buzí faijjó né? Tóile sakka mane óilde aijja sakkar babote saiyúm dé. Hén mane óilde, duniyair mazé sakka keéngorí banaiyé, sakka banaité ki ki process ókkol, ki ki ham ókkol gorá foijjé, hontú sakka, hon hamottú sakka íin neeli aiccé dé, sakka de asé keéngorí sole dé, sakka mane ki hondilla zagar mazé, hon garir mazé hondilla sakka estemal goré dé, tóile sakka híin de asé, mane ki sakkaré de asé estemal goitté ki ki jiníc lage dé, buzí faijjó né? Tóile sakka hondilla gorí toiyari goijjé dé, sakkaré, buzí faijjó né? Ar hotolla sakka asé dé, iínoré daháibo dé aziyar zibá niki unit asé, unit 1 asé, íbar mazé. Tóile the wheel or mazé eriya, buzí faijjó né? Tóile the wheel mane óilde sakka, buzí faijjó né? Tóile the wheel mane ki? Sakka. Tóile aijja sakkar babote saiyúm dé. Tóile the wheel mane sakka. Eçé hoódde, nisottú asé dé pre-reading task. Pre-reading task. Pre-reading task mane óilde, pre mane óilde age, reading mane óilde foron, buijjó né? Task mane óilde ham. Tóile hén mane pre-reading mane óilde, pre mane age, reading mane foriba, foron, buzí faijjó né? Tóile foribar age, task mane óilde ham. Tóile foribar age ham mane, tóile eçé uggúa onorá passage di goddíya, e passage ibá, mane ki sakkar babote eçé ziín leká ókkol asé, lamba gorí leká asé, íbaré hoóde passage, buzí faijjó né? Tóile passage ibá foribar age añárar hodún ki diyé? Ham diyé. Tóile ham iínoré ki goijjúm dé? Saiyúm dé. Buzí faijjó né? Tóile pre-reading task mane óilde foribar age hodún ham eriya, buzí faijjó né? Passage ibá foribar age ham. Tóile añáráre tinnán ham diyé passage ibá foribar age. Añára nizoré diyé dé, buzí faijjó né? Tóile 1 nombor ziyán ham diyé, yían óilde, 1 nomboror mazé ziyán ham diyé yían óilde, what is the shape of a wheel? What is the shape of a wheel? What is, ki, the shape, shape mane óilde cókol. What is the shape, cókol ki, of a wheel, uggúa sakkar. Uggúa sakkar cókol ki? Hén mane uggúa sakkar cókol hondilla? Mane sakka buli hoór, tóile sakka íbar cókol hondilla, buijjó né? Íbar cókol surot hondilla, en hoddúa, buijjó né? Acá gorí buzí faijjó. What is the shape of a wheel mane uggúa sakkar cókol hondilla, héen kiyóre hoiyé dé. Tóile yíanor onoráttun, yían onoráre ham diyé dé, buzí faijjó né? Añáráre ham diyé dé yían. Tóile ham yíanoré añáráttu gorá foribó, buzí faijjó né? What is the shape of a wheel? Uggúa sakkar cókol hondilla, héen kiyóre hoiyé. Juab yíanor ham yían de asé, zattú zendilla mone héndilla di faribá, kintu niyom mozin ó foribó. Tóile añár moton gorí aññí ekkán onoráre banai di, tóile onorá yó yían dit faró, ar de asé e niyom mozin onorá arekkán dilé yó faribá. Tóile eçé aññí ziyán di híyan óilde, the shape of a wheel is always circular. Eçé hoódde the shape of a wheel, the shape of a wheel mane uggúa sakkar cókol de asé is always, hámica, hámica de asé circular, circular mane gulguilla. Tóile sakkar cókol hámica ki? Gulguilla. Tóile sakkar cókol surot yían saité hámica gulguilla no né? Tóile the shape of a wheel is always circular. Tóile sakkar cókol de asé hámica gulguilla, héen kiyóre hoiyé. Yá abar 2 nombor ziyán niki añáráre ham diyé híyan óilde, how does a wheel move? How does, keéngorí oró, a wheel, uggúa sakka de asé, move, move mani lorasora goré de, hén mani uggúa sakka keéngorí sole de, héngorí hoiyé. How does a wheel move? Uggúa sakka keéngorí lore de, keéngorí solasol goré de, keéngorí sole de, héngorí hoiyé, keéngorí lore de, héngorí hoiyé. Buijjó né? Tóile yiánoré onoráttu ódode ki diya foribó? Yián añáráre ham diyé de, ham yián añáráttu gorí diya foribó. Hén mani juab diya foribó, hén hoitó saiyé de, buzí faijjó né? Ede añár moton gorí aññí ekkán sentence ainní, a wheel moves by rolling together with the use of axles. Eçé hoódde a wheel, uggúa sakka de asé, move, sole, lorasora goré, uggúa sakka fakka goddíya, by rolling, gúri gúri oró, fakka fakka oró, together, ekku fúañti, with the use of, estemal loiyóre, of axles, axle or estemal loiyóre. Tóile axle hoóde eén uggúa jiníc, zibá niki garir máze estemal ó, beci garir máze estemal ó, sakkaré de asé, sakka zibár máze golai dibou, híbar zoriya sakka soli faribó de, buzáijjo né? Aññí onoráre eçé zibá sóbir máze daháiyi, íbaré axles bóli eré hoó diya, buijjó né? Tóile híbar de asé estemal loiyóre ekku fúañti, mani híbar fúañti sakka de asé lore, héngorí hoiyé. A wheel moves, uggúa sakka de asé lore, uggúa sakka de asé sole, gúre. A wheel, uggúa sakka de asé moves, gúre, sole, by rolling, gúri gúri oró, together, ekku fúañti, with the use of axles, axle or estemal loiyóre sakka de asé gúre, héngorí hoiyé. Acá gorí buzí faijjó. Yá baade asé de, 3 nombor añáráre ziyán ham diyé, ziyán question goijjé añáráre, híyan óilde, which vehicles have small wheels and which have big wheels? Eçé hoódde which vehicles, which, hon, vehicles, vehicle mani óilde gari, buzí faijjó né? Tóile which vehicles, hon gari ókkolor máze, gari ókkoloré hoóde zetóilla duniyar máze gari asé, híinoré vehicles bóli hoóre hoó. Tóile which vehicles, hon gari gúrar máze, have, asé de, small wheels, small mani óilde cóñço, wheels mani óilde sakka, tóile cóñço sakka. Tóile which vehicles, hon garir máze, hon gari ókkolor gínor máze, hon garir máze, have, asé de, small wheels, small wheels mani óilde cóñço sakka ókkol, and baade, which, hon inor máze, have, asé de, big wheels, big wheels mani óilde dhoóñr dhoóñr sakka ókkol. Hon garir máze cóñço sakka asé, ar hon garir máze dhoóñr sakka asé. Héngorí ki goijjé hoiyé. Tóile añáráttun juab diya foribó yiánor. Buzí faijjó né? Yá baade 3 nomboror gánor juab óilde, tóile yián óilde añár moton gorí aññí banai diyí de, buzí faijjó né? Honó yián daáric, mani ki héndilla diya foribó, héndilla hotá nái, no buzó? Onorá torika mozin ófan, héndilla onorá nize yó banai di faribá, buzí faijjó né? Zendilla niki aññí ziyán banai diyí híyan óilde, small vehicles have small wheels and big vehicles have big wheels. Buijjó né? Small vehicles, small vehicles mani cóñço garir máze, have small wheels, cóñço sakka asé, and big vehicles, dhoóñr garir máze, have big wheels, dhoóñr sakka asé. Buzí faijjó né? Héndilla yó di faribá. Tóile onorá endilla yó dit faro. Mani gari, car zatiyo zin asé, hínor máze ki asé? Cóñço sakka asé, ar uinor máze ki asé? Dhoóñr sakka asé, endilla yó di faribá. Ar onorá nize baze, onorá tuaiyóre héndilla onorá yó banai di faribá. Acá gorí buzí faijjó. Yá baade híyan nizottún asé de híyan óilde, read the passage. Read mani foro, the passage mani passage foro, héngorí hoiyé. Eçé hoódde, man has used wheels in various forms for about 5,000 years. Probably the first step towards the wheel was the use of rollers placed under the thing to be moved. Eçé hoódde man, manúic ókkolé de asé, has used, estemal goijjíl, wheels, sakka ókkolóre, sakka ókkolóre manúice de asé estemal goijjíl. In various form, in various mani óilde dhoilla bodhoilla, buzí faijjó né? Kisimma kisimma, forms mani óilde cokol, surot, ar de asé kanun, buijjó né? Torika, dhoilla bodhoilla torika loiyóre, dhoilla bodhoilla niyom loiyóre estemal goijjíl manúic ókkolé sakka ókkolóre. Héndilla hé torika loiyóre ho bosór foijjonto estemal goijjé? For about 5,000 years. For about 5,000 years mani óilde 5,000 bosór foijjonto. Buzí faijjó né? For about 5,000 years mani óilde 5,000 bosór foijjonto manúic ókkolé de asé, sakka ókkolé de asé, dhoilla bodhoilla torika loiyóre, dhoilla bodhoilla niyom loiyóre, dhoilla bodhoilla rules loiyóre manúic ókkolé sakka ókkolóre ki goijjíl? Estemal goijjíl. No buzó falla? Manúic ókkolé de asé, man has used, manúic ókkolé estemal goijjíl, wheels, sakka ókkolóre, in various forms, dhoilla bodhoilla torika loiyóre, for about 5,000 years, 5,000 bosór foijjonto. Buzí faijjó né? 5,000 bosór foijjonto manúic ókkolé de asé dhoilla bodhoilla niyom loiyóre, dhoilla bodhoilla torika loiyóre sakka ókkolóre estemal goijjíl. Mani ze ze torika loiyóre zane, Zar demakor mazé ze torika aiyé, hé torika loiyóre endilla gorí ki óiye, estemal goijjíl hín hoddúa, buzá zaiyé né? Tóile probably the first step, probably óito fare, ela zibá kitab leké asé, híte honó 5000 bosór age honó híte no accíl, buzá zaiyé né? Híte honó hín no óiyo deké, híte uggúa mane antas gorí hoddúa, probably óito fare, the first step, foóila torika, foóila torika mane óilde, sakkaré estemal goijjé dé, ebbe foóila cúruttu ze torika loiyóre estemal goijjé, íba hoitó sádde. Probably óito fare, the first step, foóila torika, foóila sakka estemal goijjé dé, ebbe foóila cúrur mazé sakka estemal goijjé dé, torika yían de asé endilla óito fare fán laiya. Hondilla en hoilé, towards the world, towards the world mane óilde sakka ókkolor de asé, was the use of ruler. Sakka ókkolor de asé ruler, rulers mane óilde gulgulla, gulgulla hodún jinis, íba gas ók, íba luwa ók, ze honó uggúa jinis gulgullaré, gulgulla jinisore hoó de rulers. Rulerore de asé sakka hísafe estemal goijjíl de fán la, hín ki hoiyé, buzá zaiyé né? No buzó fán la. The wheel was the use of ruler. The use of ruler mane óilde ruleror estemal. Wheel mane óilde sakka. Hén mane óilde ruler, ruler zín asé, hínore de asé sakka hísafe estemal goijjíl de fán la. Torika héndilla accíl de fán la foóila cúrur gán en hoiyóre hoiyé de, buzá zaiyé né? Placed, e ruler hínoré ki goríyore, placed, rakíyore gulgulla gulgulla jinis hínoré placed, rakíyore under the thing, jinis ókkolor, jinisor nise, mane gulgulla gulgulla jinis hínoré, jinisor nise rakíyore to be moved, héndilla gorí jinisore loraitó de fán la, hín ki hoiyé de, buzá zaiyé né? Hén mane yiántu buzáito sádde, añáttu ekkán jinis ekkán e zattú ar zagat niza foré, ziyán niki añí hañdor loi niza farir, ziyán niki garí loi niza foré, de héndilla jinis eriya, buzá zaiyé né? Héla honó garí no accíl. Tóile jinis yíanoré keéngorí raikkum? Tóile gulgulla gulgulla jinisore, jinis íbar tolottú gulgulla gulgulla jinis ín diyóre, tar baade héndilla gorí jinis yíanoré loraitó de fán la, hín ki hoiyé hoddé, buzá zaiyé né? Probably óito fare the first step toward, foóila torika endilla óito fare yá. The wheel was the use of ruler. Sakkaré de asé, ruler zín asé, e ruler hínoré de asé sakka hísafe estemal goijjé de fán la. Ruler hínoré keéngorí estemal goijjé de fán la, sakka hísafe hón hoilé placed, rakíyore under the thing, jinisor nise to be moved, endilla gorí jinis ókkol laitó de fán la, e zattú ar zagat mazé nizaitó de fán la, hín ki hoiyé. Buzá zaiyé né? If zodi, ela tuáñra example di diya. If zodi you place, tuñí rakór en hoilé, place mane yiántu zaga no, place mane rakón. If zodi you place, tuñí rakór en hoilé, a fairly, uggúa bicí heavy bor, uggúa bicí bor box, fitiré zodi rakór en hoilé, on a table, ekkán tebilor mazé, uggúa dhoóñr bicí bor fiti íbaré zodi tuñí tebilor mazé rakór en hoilé, if zodi you place, tuñí rakór en hoilé, a uggúa fairly dhoóñr, buijjó né, heavy bor, dhoóñr bor, box, fitiré, bicí dhoóñr bor uggúa fitiré de asé, on a table, ekkán tebilor mazé tuñí rakór en hoilé, you find, tuñí ot faiba, tuñí lot faiba, difficulty, mockil lot faiba, hén mane mockil faiba tuñí hoddé, hén mane tuáñttú mockil óibo hoddé, in pushing, thelar mazé, hén mane íbaré theliyóre honó ekkán zagat nizaitté tebilor uottún, laitte íba ki óibo, mockil óibo, buijjó né? It along, híyan bái, híyan bái mane óilde, híyanoré de asé tebilor, tebil bái loraitté tuáñttú ki óibo? Mockil óibo, híyan mockil lot faiba tuñí híyanor mazé hoddé. But, kintu, if, zodi, you put, tuñí rakór en hoilé, tuñí doór en hoilé, a number of pencils, a number of pencils mane óilde, a number of mane óilde kessú, pencils mane óilde gulgulla gulgulla jinis, buzá zaiyé né? Yiántu pencils mane ki noó, lep pencil noó, buzá zaiyé né? Uçé buzái dibo, pencil no buzíba óile or otóba other round rods, oinno, other mane oinno, round mane gulgulla gulgulla, rods mane óilde rod ókkol iya ere, luwar lot asé de, luwar lot hín iya, buzá zaiyé né? Tóile tuñí zodi kessú de asé, gulgulla gulgulla pencil ókkol zodi ki gorór en hoilé, rakór en hoilé, or otóba other round rods, oinno gulgulla gulgulla jinis ókkol zodi, rod ókkol zodi tuñí rakór en hoilé, if zodi you place, tuñí rakór en hoilé, a number of, kessú de asé, pencil, pencils mane pencil ókkol rakór en hoilé, or otóba other round rods, yáto pencil no diyóre tuñí oinno gulgulla gulgulla rod ókkol doór en hoilé, between the box and the table, between the box and the table mane óilde, between dormiyanor mazé, the box fitir dormiyanor mazé, and the table tebilor dormiyanor mazé. Hén mane tuñí tolottú tebil diyó, uottú fiti íba diyó dua. Tóile, fitir nisottú tebilor uottú. Tóile híyanor dinanor mazé no niya. Buzá zaiyé né? Héndilla fitir dormiyanor mazé do, tar baade tebilor dormiyanor mazé tuñí zodi hílla rod ókkol rakór en hoilé, mazé rakór en hoilé, the box, the box mane ki ware, fiti ware de asé, can be moved, can be moved mane lari fariba, easily, asanor sáte tuñí ki gorí fariba, lari fariba, en ki gorí. Video lamba ói zargói, híyanolla buli aijja eddúr rakkí, tóile part 2 mazé añí onoráre zeddúr fari eddúr ki goijjum, cíkai diyum. Acá gorí buzí faijjó, bála tákiba, cústo tákiba. Tóile ze honó uggwá fuaye fonná foittó sar óile añí eçé nombor di, nombor íba loiró, nombor íba di diba. Acá gorí buzí faijjó, assalamu.